Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын сӧмын медшӧрыс. 30 морт колис юрсюянінтӧг. Предотвращена угроза распространения пожара на соседние жилые многоквартирные дома. Войнас юркарса лесозаводын сотчис уна патераа керка, коді мыжа неминучаысь. Посёлоксаяслы дыр виччысяна ФАП. Во-первых, тепло, уютно. Даже есть настроение принимать пациентов. Емдінса Илляшорын воссис выль амбулатория. Шылад тэчысь да небӧг гижысь. То есть, а зачем писать, если в голове ничего не задерживается у людей? Комиысь нималана композитор Михаил Герцманлӧн петіс выль небӧг. Юркарса лесозаводын сотчис ӧтувъя оланін, ӧти морт реанимацияын, мукӧд олысьыс эз доймыны. Кусӧдчысьяслы звӧнитісны 12 час войбӧрын, мездысьяс ӧдйӧ локтісны. Но пуысь вӧчӧм стрӧйбаыс дзоньнас нин ыпъяліс. Всего задействовано 15 единиц техники. Пӧжарсӧ кусӧдісны 60 морт да 15 техника. Кусӧдчысьяслӧн зільӧмӧн артмис видзны пиысь и орчча уна патераа керкасӧ. Керкасӧ кусӧдісны сӧмын 7 асылын. Йӧзыс висьталӧны, пиыс ыпнитіс доймалӧм мужичӧйлӧн патераын. 75 арӧса пенсионерлӧн сотчис 30 прӧчент кучикыс. Сійӧ куйлӧ реанимацияын. Кусӧдчысьяс оз на тӧдны, збыльысь-ӧ мыжа мужичӧй, но пӧжарлӧн помкаыс омӧль шонтысян приборӧн вӧдитчӧм. Сэк костӧ орчча керкаясын олысьяс висьталӧны, мый тайӧ стрӧйбаыс оз нин медводдзаысь ыпъяв. И тайӧн пӧ мыжаӧсь асьныс олысьяс. Здесь эти бичи жили. Бичи жили? Два подъезда было. А, то есть все неблагополучно, что ли? Да. Сэк костӧ мэрия юӧртіс, мый пӧжар дырйи йӧзӧс шонтӧм могысь дежуритісны автобусъяс. А бӧрас ставныслы вӧзйисны овмӧдчыны Вылыс Максаковкаӧ, маневреннӧй фондӧ. Но сэтчӧ муніс сӧмын ӧти морт, мукӧдыс олӧны рӧдвуж да ёртъяс дорас. Емдінса Илляшор посёлокын воссис выль амбулатория. ФАП-сӧ тані важӧн нин виччысисны. Сійӧс кыпӧдны босьтчылісны 20-ӧд воын на. И со бурдӧдчаніныс дась. Ӧні пациентъясӧс кутасны примитны шоныд да сӧстӧм жыръясын. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Выль ФАП восьтыны волісны Илляшорысь став йӧзыс. Медпункт виччысисны уна-уна во. Важыс дзикӧдз нин киссис, джоджыс вӧйис, пытшкас кӧдзыд. Ӧні ставыс вежсис. Тані ставсӧ лӧсьӧдӧма, мед сетны мортлы медицинскӧй отсӧг. Я вас всех поздравляю с открытием такого замечательного фельдшерско-акушерского пункта. Ставнытӧ чолӧмала. ФАП-сӧ дыр стрӧитісны, кык во. Шуа тіянлы ыджыд аттьӧ, мый виччысинныд, эскинныд миянлы. Фельдшер Закира Тавровецкая уджаліс важ медпунктын 35 во. Выль ФАП-ыс мойд кодь шуӧ. Ва, би, ӧнія оборудование, паськыд кабинетъяс. Во-первых, тепло, хорошо, уютно. Тані лӧсьыд, шоныд, весиг лов шыыд кыптӧ, а водзын вӧлі шуба, гын сапӧга да мун дай примит пациентъясӧс. Сёрнитан накӧд, а пӧрччӧдны полан. Бӧръя вояссӧ зэв кӧдзыд вӧлі. Стрӧитігас вӧліны мытшӧдъяс, подрядчик нюжмасис, отсӧг вылӧ волісны посёлоксаяс. Но сэсся уджъяс помалісны. Выль медпунктын некымын пыранін да весиг медиклы оланін. Самое главное, что это единственный ФАП, который построен с двумя входами. Тайӧ дзик ӧтка ФАП, кӧні кык пыранін. Ӧтиыс бур дзоньвидза йӧзлы, мӧдыс вуджан висьӧмаяслы. Найӧ пыр жӧ веськалӧны фильтр-боксӧ, сэні видлалӧны инфекционнӧй висьӧмъяса йӧзӧс, кодлӧн ОРЗ, грипп. Илляшорын олӧ 300 морт, на лыдын 55 челядь. Гожӧмнас овлӧ унджык. Неважӧн на пенсионеръяслы да ветеранъяслы ковмыліс ветлывны райцентрӧ. Ӧні ылӧ оз ков мунны. Я очень рада, что у нас открылся новый ФАП. Зэв нимкодь, миян тані 150 ветеран, ставныс уджавлісны вӧрын, ставныс волӧны ФАП-ӧ. Важ медпунктыс шогмытӧм нин вӧлі, ӧні видзӧдан да радлан, праздник. Выль ФАП-ын местаыс тырмас и локтысь врачьяслы. Кварталнас ӧтчыд волӧ акушер-гинеколог. Ӧнісянь кутас примитны аньясӧс выль югыд кабинетын. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Алёна Ладыгина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Емдін район. А Ухтаса олысьяслы лои судзсянаджыкӧн диспансеризация. Карса поликлиникаын та могысь восьтісны содтӧд жыръяс. И та серти эмӧсь нин медводдза кывкӧртӧдъяс. Сідз, пациентъясӧс видлалігӧн врачьяс эрдӧдісны 20 пыкӧса висьӧм, коді сӧмын на быдмӧ. Тадзи артмис видзны кодлыськӧ олӧмсӧ. Выль позянлунъяс йылысь висьталас Алёна Терентьева. Тавосянь Ухтаса поликлиникаын диспансеризация вылӧ примитӧны кык кабинетын, ӧчередьяс бырисны. Диспансеризация — тайӧ профосмотр, кодь сӧмын содтӧд видлалӧ мортӧс онколог. Анкетирование на выявление хронических неинфекционных заболеваний и Гижам анкета, медым казявны хроническӧй висьӧмъяс. Омӧльтчӧм, дзоньвидзалун, мерайтам сьӧкта, кузьта, кос гӧгӧр, давление, сьӧлӧм, вирсӧнъяс, вӧчам флюорография, электрокардиография. 40 арӧс саяс аньяслы вӧчам онкоскрининг. 40 арӧс бӧрын дзоньвидзалун видлыны колӧ быд во. Медицинскӧй туялӧмъяслӧн лыд ӧтарӧ содӧ. Весиг висьӧм вылӧ норасьтӧг тшӧктӧны вӧчны анализъяс, гастроскопия, сювсӧ видзӧдлӧны. Аньяслы кык вонас ӧтчыдысь вӧчӧны маммография. Мужичӧйӧс сдайтӧны вир, простата висьӧм эрдӧдӧм могысь. Та бӧрын быд пациентлы консультация. Кутшӧмкӧ элясьӧм дырйи ыстӧны специалистъяс дорӧ. Я вообще беженка. Мы вообще как приехали, сразу прошли диспансеризацию. Ну как же, обязательно же нужна диспансеризация. Ну а сейчас хожу, вот это, обхожу врачей, это, инвалидность по слуху. Прошла, всё нормально. Вот сюда направили, к эндокринологу. Диспансеризация йылысь медикъяс казьтыштӧны быдӧнлы. Торйӧн сідз шусяна мӧд группаа йӧзлы звӧнитлӧны декабрын нин. Они у нас наблюдаются по диспансерному учёту. Это. Найӧ диспансернӧй учёт вылын. Тайӧ вывті кызъяс, куритчысьяс, алкогольӧн вывтіасьысьяс. Гижсьыны диспансеризация вылӧ позьӧ телефон пыр, Госуслуги порталын либӧ волыны поликлиникаӧ регистратураӧ, бӧрйыны кадсӧ. Сэсся локны колана кабинетӧ паспортӧн да полисӧн. Алёна Терентьева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Январь медводдза лунсянь пенсионнӧй да социальнӧй страхуйтан фондъяс ӧтувтісны ӧти шӧринӧ, шусьӧ сійӧ Россияса социальнӧй фонд. Ӧні став услугаӧн кутасны могмӧдны ӧти ӧшиньын. Шӧринлӧн жыръяс меститчӧны вӧвлӧм пенсионнӧй фондлӧн стрӧйбаясын. Ӧтувтӧм сетіс позянлун йӧзлы кокньыджыка вӧдитчыны уна сикас услугаӧн, а уджӧн могмӧдысьяслы ковмас этшаджык ноксьыны документъясӧн. До объединения было много таких случаев. Таӧдз йӧзыслы, медым босьтны кутшӧмкӧ социальнӧй отсӧг, ковмыліс шыӧдчыны и пенсионнӧй, и социальнӧй страхуйтан фондъясӧ. Шуам, вермытӧм йылысь документъяс дасьтігӧн. Сьӧмысла мортыс шыӧдчыліс пенсионнӧй фондӧ, а, шуам, реабилитация могысь колана техникала социальнӧй страхуйтан фондӧ. Январсянь ставсӧ тайӧс позьӧ вӧчны ӧти ӧшиньын. Сідзжӧ кӧсйысьӧны сетны кызвын услугасӧ ӧтуввез пыр. Сідз, Госуслуги порталын татшӧмыс 100 сайӧ нин. Кутасны зільны вештыны сьӧмсӧ заявление гижтӧг. Сідзжӧ выль шӧринлы шуисны вештыны челядьлы ӧтувъя пособие да медикъяслы содтӧд сьӧм. Аньяслӧн регионса ӧтмунӧм котыртӧ «Мамсянь посылка» акция. Проектсӧ збыльмӧдӧны Комиын матӧ 20 во нин. Водзті тадзи отсасисны салдатъяслы, кодъяслӧн абу бать-мамыс. А ӧні кӧсйӧны отсавны спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы. Хотелось бы обратить внимание, Ми шыӧдчам республикаса став войтыр дорӧ пуктыны тайӧ уджӧ ассьыс пай. Ӧні миян сэні зонъяс, кодъяс дорйӧны миянӧс да чужан му. И окота, медым налы ыстісны унджык посылка. Посылкаяс лоасны бур козинӧн Айму дорйысьлӧн лун кежлӧ. Комиысь творческӧй десант мӧдӧдчис Ровеньки карӧ. Та йылысь «Юрганлӧн» веськыд эфирын висьталіс культура министрлысь удж вӧчысь Мария Балмастова. Юралысьлӧн корӧм серти Комиысь артистъяс дасьтісны гастрольяс, мый котыртасны тайӧ карас. Февральын Ровенькиын олысьяс донъяласны аканьяслысь театр. Сэк кості Комиын юргас «Танцуй и пой, моя Россия» конкурслӧн бӧрйысян тшупӧд. Сідзжӧ министрлысь удж вӧчысь висьталіс, мый «Культура» нацпроект серти регионын выльмӧдасны нёль музей. Три музея будут оснащены, и четвёртый музей техническое оснащение получит. Выльмӧдасны нёль музей, на лыдын Национальнӧй, Воркутаса чужан му туялан музей. Федеральнӧй шӧринысь сьӧмыс воис 15 процент вылӧ унджык, 162 миллион весьтӧ восьтам нӧшта кӧкъямыс модельнӧй библиотека. Судзӧдам автоклубъяс да велӧдчанінъясӧ шылад инструментъяс. Федеральнӧй уджтас подулын 13 муниципалитетын выльмӧдасны 29 культура шӧрин. Тайӧ югзьӧдан да шылад оборудование, а сідзжӧ жыръяс дзоньталӧм. Коми шедӧдіс медводдза места «Вода России» акцияын. Казьтыштам, та уджтас подулын йӧзыс весалӧны ю да тыяслысь берегсӧ. Комиын тадзи водзмӧстчыны ышӧдіс актриса Юлия Михалкова. Сыктывкарысь волонтёръяс весалісны Эжвалысь берег да Алёшиноинысь вӧр боксӧ. Приходят на субботники. Субботникъяс вылӧ локтӧны семьяясӧн. Челядь гӧгӧрвоӧны, мый вӧр-ва — тайӧ миян керка, и сійӧс быть колӧ пелькӧдны да видзны. «Вода России» уджтас пырӧ «Экология» нацпроектӧ. И кыдзи тыдовтчӧ, Комиын проектӧ пырӧдчис зэв уна морт, а сідзкӧ, берегсӧ весалісны зэв жӧ уна. Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театрлы Выль во кежлӧ сетісны медся виччысяна козин. Регионса правительство ньӧбис налы профсоюз керкалысь жыръяс, мый отсаліс бырӧдны уна сикас мытшӧд. Ӧні мирын дзик ӧти коми театр, кӧні спектакльяс ворсӧны вужвойтырлӧн кывйӧн, котыртісны дзоньтасян уджъяс. Ставсӧ кӧсйӧны помавны март 15-ӧд лунӧдз, кор артистъяс петкӧдчасны асланыс сцена вылын. Висьталас Татьяна Супряткина. Асланыс сцена абу, репетируйтны ковмыліс, кӧні артмас. Весиг спектакльясӧн ковмыліс петкӧдчыны быд сикас площадкаясын. Некымын во чӧж театр виччысис, кор помасяс татшӧм олӧмыс. Здание нашего театра, оно построено в 1954 году. Стрӧйбаыс, мый шусьӧ профсоюз керкаӧн, вӧлі кыпӧдлӧма 1954-ӧд воын. Тайӧ архитектурнӧй памятник нин. И дзоньтавны стрӧйбасӧ сьӧкыд вӧлі, ӧд уджалысьяслы колӧ торъя лицензия, мед позис кутчысьны татшӧм уджъясӧ. Ӧти котыр босьтчыліс, но ковмис накӧд уна судитчыны, и кыдз сӧмын ми вермим ёрдъясӧн, пыр жӧ заводитім ремонт. Уджалӧ Вологдаысь подрядчик. Вевтсӧ дзоньталӧны да залын пӧтӧлӧк. Сцена вылын эмбурыс тупкалӧма, мед эз няйтӧсьтчы. Пока вот пыль, конечно, тоже летит, но я думаю, что мы промышленным пылесосом всё это вычистим. Но строители должны оставить всё в чистоте, в порядке. Колян во помын тайӧ стрӧйбасӧ ньӧбисны театрлы. А сідзкӧ, ӧні артистъяслӧн лоис ас юрсюянін, дыр виччысяна козин. Мы сейчас находимся в фойе. Это было нашей общей долевой собственностью. Тайӧ фойе, водзын тайӧ вӧлі ӧтувъя эмбурӧн, эз сӧмын вӧлі миян жырйыс, а ӧні правительство ньӧбис миянлы, и ставыс ӧні асланым, некодкӧд юкны оз ков, зэв уна жыр прӧстмис, и миянлы позяс паськӧдчыны. Эм нӧшта кык судтаа торъя стрӧйба, мый театр сайын сулалӧ, сійӧ тшӧтш вуджис шылада театрлы. Сэні меститчасны цехъяс. Талун коллективын 67 морт, а арын воасны нӧшта витӧн театральнӧй институт помалысьяс. На самом деле, за период ремонта... Труппаыс ёна мудзис ӧтарӧ-мӧдарӧ ветлӧмысь, ӧд пыр ковмыліс петкӧдчыны торъя залъясын, а эз ӧтилаын. Ставныс ёна виччысьӧны, но кор воасны тайӧ сцена вылӧ и позяс мукӧд театръясыс корлыны миян ордӧ гастрольӧн. Ӧні вӧчӧны ремонт, но водзын театрлы век жӧ кыпӧдасны ас стрӧйба. По второму направлению, это строительство нового здания театра, вопрос также активно прорабатывается. Самое главное, это определён земельный участок в Сыктывкаре по улице Малышева. Министерство культуры, туризма и архивного дела Республики Коми подготовило все необходимые документы для разработки проектно-сметной документации нового здания. Сейчас эти документы находятся на рассмотрении в Министерстве строительства и жилищно-коммунального хозяйства. Март кежлӧ ремонт кӧсйӧны эштӧдны, а апрельын мӧвпалӧны сувтӧдны креслӧяс видзӧдысьяслӧн залын. Татьяна Супряткина, Евгений Стокос, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Кыдзи тыдовтчӧ, Комиысь нималана композитор Михаил Герцман оз сӧмын гиж сьӧлӧмӧ йиджана шылад, но и нӧшта на гижӧ небӧгъяс. Сідзи, Национальнӧй библиотекаын сійӧ тӧдмӧдіс йӧзсӧ тешкодь нима «Тупица» петасӧн. Мый йылысь шмонитана романыс, тӧдмаліс миян снимайтан котыр. Ичӧт дырйи ме вӧлі тӧлктӧм кагаӧн, заводитӧ татшӧм кывъясӧн ассьыс медводдза небӧг. А коймӧдас Михаил Герцман неуна вежыштӧ тайӧ кывъяссӧ. Тӧлктӧм, но тадзи сӧмын ортсысянь кажитчӧ. В мои годы кокетничать как-то уже неудобно. «Тупица 3» роман кокни да зэв серам сора. Геройыс оз пов лоны тешкодьӧн. Коймӧд книгаыс чужис 15 во мысти двухтомник петӧм бӧрын. Рассказываю какому-нибудь знакомому, хорошему или знакомой, какой-нибудь случай, она начинает хохотать и говорит: «Вот вставь следующую книгу». А это из книги из моей. То есть, а зачем писать, если в голове ничего не задерживается у людей? Я подумал, не надо. А уже вот с годами я подумал, я напишу для себя. Ставыс, мый гижӧма, тайӧ збыльтор. А кӧні неуна ылӧдчыштӧм, тайӧ сӧмын мичлун ради, содтӧ автор. И медводдза местаын, дерт жӧ, шылад. Она делается так же, как табуретка. Потому что берётся одна деталь, потом другая деталь. Смотришь, подходит, не подходит и так далее. То есть это, в принципе, очень просто, казалось бы. Шылад да пуклӧсъяс йылысь композитор коркӧ гижліс челядь журналлы. Ӧнія небӧгын эм торъя глава, мый нимтӧма «Челядькӧд сёрниысь». Хотя там сложные достаточно темы, но сейчас хвастаться начну. Я умею всё равно рассказывать так, чтобы сложные вещи, ну, понимались детьми. И понимают, потому что я действительно с ними работаю. Автор гижыштӧма, мый сійӧ зэв гордӧй морт, ӧд быдтӧма уна енбиа композиторӧс. А нӧшта сійӧ философ, Сыктывкар да Санкт-Петербурглӧн патриот, афоризмъяс чукӧртысь. Мама у меня детский врач, и я ещё помню, как она училась ещё только. Она меня родила, по-моему, в 19 лет, конец войны, и у неё застряли в голове вот эти поговорки. Она иногда говорит: «Гома гомини, люпус эст». О, очень здорово. Люпус, я уже знаю, что это человек человеку волк. Вот. А наш афоризм уже звучит: «А в России, в советской, товарищ волк». Совсем другое дело, правда? Михаил Герцман — шуда морт, тадзи асьсӧ нимтӧ небӧгын. Автор эскӧ, мый шудлун — тайӧ абу кутшӧмкӧ торъя сьӧлӧмкылӧм, а олӧмын асьтӧ кужны кутӧм. Кутшӧм сьӧлӧмкылӧмъясӧн да мӧвпъясӧн видзӧдан тэ олӧм вылӧ? Сыктывкарын чолӧмалісны регионса серпасалысьяслӧн ӧтмунӧмӧ пырысьясӧс. Котырлы тырис 80 во. Юралысьлӧн нимсянь чукӧртчӧмаясӧс чолӧмаліс Галина Габушева, а культура министрлысь удж вӧчысь Мария Балмастова сетіс 300 сюрса сертификат, мыйла позяс йӧзӧдны котырлы сиӧм альманах. Я предполагал, что должны быть хорошие работы, потому что это ж коллективный труд, это эпоха десятилетий. Но такого количества добротных работ, высокого профессионализма я не ожидал. И поэтому я как-то так и заряжен, но позитивно, что ли, на итоги работы этой организации, которая достойна назваться высокопрофессиональной. Серпасалысьяслӧн регионса ӧтмунӧм чужис кольӧм нэмся 43-ӧд вося январь 19-ӧд лунӧ. Веськӧдліс сійӧн Валентин Поляков. Котырлӧн важ да выль олӧм йылысь висьталӧ Национальнӧй галереялӧн выставка. Всегда вернисаж — это радость. А когда ещё и 80 лет Союзу художников, это ещё такая большая радость. Это человеческая жизнь, это целая человеческая жизнь с разными историями, с рождения и заканчивая до такой вот зрелости 80-летней. И когда ты выстраиваешь, и когда вот мы выстраивали концепцию выставки, конечно, было очень сложно пойти очень по простому пути, такому советскому, сделать ретроспекцию или просто показать отчётную выставку, а мы решили парадоксально, да. Выставкаысь позьӧ видзӧдлыны важся документъяс, тӧдмасьны мастеръяскӧд да налӧн уджъяскӧд, а сідзжӧ донъявны ӧтмунӧмлысь олантуйсӧ. Талун эштісны Рӧштвоса да ва вежӧдан лунся гадайтчӧмъяс. Вежалунъяс, мый войдорсянь шусьылісны святкиӧн, пансьылісны Рӧштво войӧ да нюжалісны Крещениеӧдз. Унаӧн эскылісны, мый вермасны та кадколастас видзӧдлыны аскиа лунӧ, тӧдмавны, мый виччысьны водзӧ. И ӧні эмӧсь унаӧн, коді кутчысьӧ та традицияӧ. У нас в Коми крае было принято готовить особое обрядовое печенье. У русских оно называлось колядки или козули, а вот у коми народа это чибо или чань, то есть фигурки, испечённые в виде домашних животных. По поверьям, испечённые в святочные особенные дни, оно обладало целительной силой. Если затем в течение года кто-то из домочадцев занемог или домашнее животное захворало, то это печенье, которое не портилось, а хранилось в красном углу за иконами, оно доставалось, отламывалось, крошилось в пищу, и считалось, что, по вере, вот происходило такое вот исцеление. Войдӧр ёна гадайтчисны жӧник вылӧ, бӧрйисны сійӧс пемыдын картаӧн. Веськаліс кӧ еджыд ыж, сідзкӧ, еджыд юра верӧс лоӧ, а шырӧм кӧ ыж, сідзкӧ, гӧль верӧс виччысьны. Брюнет, брюнет, лохматый, богатый! Революцияӧдз выльвося гажъяс эз сэтшӧм ыджыда пасйывны, но козйяс мичмӧдлісны. Та йылысь висьталӧ аслас дневникын нималана туялысь Андрей Цембер. Сылысь гижӧдъяс видзӧны республикаса национальнӧй архивын. Сыктывкарын пансис боксысь республикаса чемпионат да первенство, мый сиисны Николай Бережнойлы. Кар-районъясысь 80 спортсмен тышкасьӧны медальяс да сборнӧйӧ веськавны позянлун вӧсна. Практически в каждом весе есть, наверное. Спортсменъяс ыджыд опытаӧсь нин, быд нимпасын эмӧсь водзмӧстчысьяс. На пиысь бӧръям медся вынаяссӧ, кодъяс веськаласны регионса сборнӧйӧ, мый кутас сэсся дорйыны Комилысь нимсӧ рытыв-войвыв тшупӧдын. Регионса спортсӧ вӧвлӧм министр Николай Бережной куліс 21-ӧд вося декабрь 4-ӧд лунӧ. Уджъёртъясыс висьталӧны, сійӧ уна вын сетліс бокс сӧвмӧдӧмлы. Турнирыс нюжалас куим лун. Ордйысьӧмсӧ котыртӧны «Демография» нацпроектлӧн «Спорт — норма жизни» уджтас подулын. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын усяс лым да турӧбалас, 5 градус кӧдзыд. Интаын да Усинскын усяс лым. Интаын 4 градус кӧдзыд, Усинскын 3 градус кӧдзыд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын лымъялас. Температураыс 3 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын усяс уль лым. Ухтаын 1 градус кӧдзыд, Косланын 0 градус, Мылдінын 2 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын усяс уль лым. Абъячойын 1 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын да Сыктывкарын 0 градус. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.